Momento aki saliendo pa un biahe di trabou pa Hulanda pa 4 dia, bin bek djasabra. E meta di biahe ta nos a un invitashon, e Ministerio di Finansa a un invitashon pa partisipá na un konferensia pa duna ja, un presentashon huntu ku e presidente di CAFT riba supervishon finansiero, kon esaki ta funshoná den Reino, kon ta funshoná pa Aruba, i nos a aseptá e invitashon aki. Esei ta un di e metanan di biahe. Tambe lo tin diferente reunion di trabou, reunion entre otro ku BZK, dus Binnenlandse Zaken i Koninkrijksrelaties, manera komunidat sa, tin diferente negosiashon andando pa loke ta trata e Rijkswet, loke ta refinanciamento di debe di Aruba, i lo tambe tin algun kombersashon durante mi bishita na Hulanda ku esnan ku ta negoshá di banda di Hulanda, i tambe lo tin enkuentro ku e persona ku ta liderá e negoshashon pa Aruba. I djabièrnè mi lo partisipá na Rijksministerraad, ku tin algun punto di agenda ku ta toka Aruba tambe, i espesialmente e Ministerio di Asuntu Ekonómiko. I ja, manera komunidat sa, ainda nos no tin gevolmachtigd minister, i ora ku tin biahe asina nos ta purba di kombiná esaki ku un representante di Aruba tambe, pa esaki por hiba e mensahe di Aruba den Konseho di Reino di minister di Reino. I den kaso aki, dor ku e planifikashon a kai di tal forma, mi ta partisipá djabièrnè na Rijksministerraad tambe, i ora djasabra mi ta bin bek Aruba. Dus un biahe kòrtiku ku algun reunion importante riba agenda i ja, semper ku meta pa representá Aruba na un forma korekto, partisipá den diálogo i purba trese semper e mihó resultado bek. I esaki ta parti ja, di un effort ku nos komo gobièrnu ta purba di enkaminá un effort mas grandi, kaminda ku nos ke build bridges, nos ke tin bon relashon ku partnernan den Reino i purba di saka semper e mihó benefisio pa pais Aruba.